Siemanko, jestem Marek143 w pierwszym odcinku Don't Sterva Reign of Giant. W tą grę już grałem, koledzy wiedzą, że ja w to gram, ale będę to grał w tej serii tak na solo. Mam troszeczkę modów, potem zobaczycie, bo troszeczkę długo mi się pokazuje, wiecie, jak wchodzę w tą zakładkę. Więc stworzymy się, tutaj mamy 15 światów, adventure, takie te, ale na innym będziemy grać. Stworzymy nowy świat. Oczywiście nie wiem skąd mam blokowane te postacie, ale okej. Więc będziemy grać Wilsonem i co? Zmienimy. To gdzie to było? Zmienimy sobie niektóre tylko rzeczy, które sprzedaję na maksimum, żeby było tego dużo, tylko więcej i tak. Tak sobie troszeczkę ułatwiam grę, ale nie jestem takim dobry w tą grę, więc ja tutaj sobie dam ustawienia świata, tego nic nie używam, więc więcej bizonów, mniej tego, bo tu już spotkałem. Więcej tego nie będę założył, więcej tego, bo nie. Troszeczkę więcej tego. No i co? Start. Zrobię cięcie i po prostu się stworzy świat, ale jeszcze muszę coś załatwić, więc dobrze jesteśmy po kilku miesiącach, bo w czasie inna pora roku, kupcy muszę zebrać cienko, oczywiście muszę uważać, żeby nie wejść na ten teren, żeby pająki nie wyszły z kogo pająków, jakby nikt nie grał w tą grę. No i tak dokładnie. Mnie to nie wiem, czy będzie słuchać ten szum, mam nadzieję, że na YouTube nie będzie słuchać tego szumu, ale na szumie już denerwuje, będę musiał coś z tym zrobić, żeby po prostu na YouTube tego szumu nie ma, to spokojnie. A on gdzieś do tej marchewki szuka. Nie pójdziesz do tej marchewki, się dobramy na chwilę. Oczywiście na starcie ta gra jest troszeczkę nudna, ale potem będzie oczywiście ciekawiej. No już wyniosą ostatnio. Takie potworki tam też polecać w kanale, że w tej okolicy on jest. Ten nam daje kupę. To co w tej grze jest najbardziej tutaj potrzebna, czyli kupa XD w ogóle, nie? Potem to jest coraz ciekawiej, parę roków zmieniają się maszyny, trzeba budować. No nie będę wiedział, bo pewnie część osób zna tą grę, więc jeszcze ta muzyczka, tylko zobaczę, 4 minuty nagrywam. No i trupek z bumerangiem 50%. I proszę mi tu panny pająku. Nie, dzisiaj dobra się pruje, więc będę musiał go zobaczyć do domu cheatingu, tak zwaną. Zawinął drobne potworne mięso, które nam się nie przyda, które się przyda. Ale ja będziemy nie karny, bo ja już nie znam. Czekajcie, muszę znowu pokazać więc was przepraszam z wszystkiego, które jestem tutaj już po pójdzie.
ten odcinek będzie, no to intro będzie skoro z 4, nie będzie trening w tej grze, to jest pół godziny, więc nawet mniej będę musiał, bo mi się okaże. Ale w tym samym powinien ten film zdjęcie na kanale. I oczywiście nie będę się pojawił też z tej gry. One z Minecrafta też. Rano nagrałem odcinek z Lucky Island. Wtedy, bo po prostu byłem tak cicho, że nawet nie chcecie wiedzieć, że nie wstałem tego, to mi tak źle wyszło, takie rzeczy, że w ogóle. Nie, dokładnie. Żeby wybrać sobie już tylko miejsce, no nie wiem, czy CS u mnie będzie. CS będzie raczej troszkę w mniejszym tym, bo nie wiem, trudno na 90 minut, może 90 minut to jest 1,5 godziny. Oczywiście nie znam czymś prowadzić sens, ale na przykład mogę grać z kimś jakieś fajne mapki, koopy. Oczywiście oryginalną to nie robi się kupić. Bo jak dla mnie ta gra była warta kupienia. Naprawdę była warta kupienia i mam nadzieję, żeby też coś takiego robić, że myślicie nad tym. Chyba tutaj gdzieś z brzegu, tak, gdzieś tutaj rozbijemy pierwszą. Nawet tutaj pierwszą maszynę. $9 oczywiście. Możemy sobie tutaj wszystko pozbierać. Oczywiście też są tutaj dodawane świńskie plecaki, które tutaj coś są takie specjalne świnki, jak człowiek, jakieś takie nazwy, ale to nie potrzeba zobaczyć. O, widzicie? Dodatkowy slot. Sloty dodatkowe, więc mam nadzieję, że wszystko się, że ta gra się przyjmie na kanale. Dlatego mam nadzieję, bo lubię tą grę, niektórzy nie lubią, jak ktoś gra to ja, jak sobie po prostu robię tak, że gram na 3 w tą grę, mam odcinek jakichś youtuberów, którzy właśnie kręcą tą grę, na przykład Madia właśnie nagrywa tą grę. Magda, Maria, Monika, coś takiego. Znaczy nie wiem,
ale tutaj mam na tej nazwy nie umiałem wymawiać. Tak już jakby u mnie jest. No bo to już po tej pierwszej nocy można już tak powiedzieć, że się wszystko to rozkręca po tych dniach. Patrzcie co, no będziemy czym więcej rzeczy macie, że tam jedzenia, że tam surowców, że surowców co jeden dzień macie co więcej, ale wiecie, wszystko zbierać, bo się przyda. Nawet to ja tak magazynuję na zimę, bo to jest do roku. Na zimę mam po prostu duże ilości drewna i trawy, żeby robić mniejsze ogniska. Bo jakbyśmy po prostu dali to mniejsze ognisko tutaj, to by mogło być takie drzewo. Bo to jest po prostu, wiecie, nie ma tych kominków wokół siebie, nie można coś podpalić. Innymi postaciami też można podpalić. No i tutaj też jest psychika, jakby w tym to jest mody na mapę. Oczywiście zależy w jaką wersję gracie, bo na przykład w Together na tabie są pokazane osoby, które grają, a na Ring of Giants, gdzie w tej to co ja teraz gram tutaj w tą wersję, jest na tabie, właśnie Together na M jest mapa. I to są w zimie tutaj zamieszkają morsy, ale tutaj jeżeli zostawię te pająki na spokojnie będą mieć ciepłą, to na spokojnie te pająki rozwalą te morsy, czyli nawet matka pająków. O jeszcze kondziurwa tutaj są spotykane. Dzięki nim można zabić takiego boga i tutaj mam kolejny bog, który ile on ma życia i ile on ma życia i ile on taką nie życie, na przykład coś go zaatakowało i ma nagle o 1 życia mniej. Gdzie możemy się takim tunelem roboczym przejść gdzieś daleko, widzicie? No i są jeszcze coś takiego, to jest tak zwana takiego potworka, który po prostu daje nam dużo rzeczy, bo tutaj są też małe mięsa i tak duże mięsa i tutaj dużo rzeczy, więc to jest bardzo rozbudowana gra i ona też ma swoje update'y. I to jest gra na Steamie. Patrzę. No i po prostu ta gra na Steamie i takie rzeczy. No i już pół odcinka mamy, co mam powiedzieć, bo to już jest prawie 15 minut. Oczywiście mój program do nagrywania zwali i będzie ją szumienie, ale to tam trudno. I zamiast tego kolega to też można znaleźć takiego potworka, który się nazywa Warg i on niestety jest groźniejszy. Lądra, który się przyda. Tutaj mi informację, że to jest blisko jak rozkopać tej w końcu się postać tam.
Ale swoją kwestię co do czego. Mogę się dowiedzieć, co to jest, bo widzicie? Bo była ta kwestia. No i mamy kolefanta. Się wparciło nam się. I oczywiście zginiemy. Zginiemy tej nocy. Czemuż tu zginiemy? Musimy się wrócić do tunelu robaczego. Zanim nadejdzie tylko całkowity noc. Bo niestety możemy zginąć przez ciemność, jak już mówiłem na początku odcinka. Jak zwał, tak zwał. Idziemy szybko. No i tutaj też mamy takie rzeczy do adventure, do tego rzeczy oczywiście przy tych kwiatkach nam chyba bardziej spada. Przez to tunele robocze też psychika spada. Ojojo. Dobra. Zmienimy życie, możemy być na czasie, bo mogę przekroczyć tych 30 minut, bo 30-minutowy odcinek to już jest pół godziny. To ja mówię, 30-minutowy odcinek to już jest godzina wstawiania niestety. Niestety bywa. W ogóle też tam. O nie! Idę do koła. Nie zaciekawiał. Niestety. Już 17 minut nagrywam, a to mi się dobrze gra. Oczywiście co mówiła potworki takie groźne. Elefant się zamienił potworkiem, takiego nie uderzymy. Trudno uderzyć. Teraz jest start. Teraz idę zmniejszyć. Ale gdyby nie wiem, który przymiot, to gwoźdź, więc mówię, drewno też jest ważne i trawa w tej grze. Jednokrotnie kiedyś zginąłem na krakowanej wersji Monster 2 wtedy, kiedy po prostu nie zapaliłem ogniska. No i nawet się zaczęło moją śmiercią. Ale też podjadę względu lata. Później jeszcze jedna taka opera, która tam była 15 tych trwa. Mama pół roku trwa. Wiem, trwa 15, tam też trwało 15 i lata chyba też trwało 15, więc 35, 40. Ja to powinno się skończyć. Powinno się zacząć. Jest 35, przepraszam. 45 dnia.
I teraz tak wchodzę bez celu, bo nie mam pomysłu. No tak. Że bez celu. Za poszukiwaniem złota. Mam nadzieję, że nie będę musiał jakoś tego odszumić, bo jeżeli będę musiał, to będę bardzo zdenerwowany. No niestety, wiecie, bywa. Dobra. I też składkę możemy sobie robić będzie strój kapelusz. Ten kapelusz nam się póki co nie przyda. Dopiero no kamrudy złote. W tym pierwszym sezonie nie będzie za ciekawe, bo tutaj będziemy mieszkać koło morsów, więc będzie trudno przeżyć, ale co jak co. Ciekawe mnie jak to jest ta dziura. Prawda? To nie skończy przygodą, czy od razu jak się robi zima, to one po prostu pojawiają się. Tutaj będą psy, gdzie młody mors i ojciec mors, który ma taką pukawkę, że aż nie pytajcie. A ta pukawka do oczywiście wypada z tego kiełmorsa, który jest celem niektórych graczy. Znaleźć ten i to jest w większości graczy celem znaleźć ten kiełmors, a poza kiełmorsem zrobić taką laskę szybkości, która po prostu mi się szybciej na przykład przed ingrantem po prostu koniec będzie nie do na przykład nie już teraz podczas jego szarży. Bez szkolenia to naprawdę na 13 mnie typerowi przyszedł. To jest... Dobra, ja nie kończę ten odcinek, trzymajcie się następnego. No to wyszło, bo nie chcę robić drugiego i to była prezentacja Red Dawnster. Trzymajcie się do następnego odcinka.